Akasbani Imphal Nayani Devi na pau pajari ahanbada maru oiba pau ngasi ayuk anganbada itham moirang purelge akoibada bom yauna nungmai kaya bongyang kuki khuldagi kapsilakre hairi Bharat Myanmar ngamkhai paringi kilometer 1,492 sangwa paringda sambal khana baware laure Indian Energy Week 2023 hawdopagi thawramda Pradhan Mantri na energy gi lamda chauna thaudang puriba CEO singa unakre amasung Haksel Mantri Dr. Manchuk Mandaviana hairi Malengi oina TB gi case sadani bandas mik taret hantarak ba matamda Bharat ki oina di chada tarataruk hantarakli ngasi ayu angan bada Imphal East Dilagi Thawal Dam Police Station na konba itham moirang purelgi akoi bada bom yauna nungmai kaya ngasi nungalam daida kapsilakre haina police ki pauna hairi paw asina makhatana hai kapsilakli banungmai amadi bom sing adu Kangpokpi jilagi bongyang ki khuldagini maduda security force ki maikai dagi su handuna nungmai round kaya kapki amarom danga se ayuk angan bada khulai paiba mioi khara hairi baching adomda chatpagi paw phangbadagi security force na akan section thorang lokhatli hairi Kendra gi Griha Mantri Amit Shah na hairi Indo Myanmar ngamkhai paringi More Sahar mayada surveillance ki khudung chaba yawa kilometer ama sangbagi fencing leire kilometer kun amagi border fencing su tawragani mahangna hai Bharat Myanmar ngamkhai paringi kilometer 1,492 sangwa paringda sambal khana na baware laure ngamkhai paring asida surveillance ki khudung chaba henna lehenna bagi dama petrol track su semlagani Griha Mantri na hai apunba kilometer 1,492 gi manungda Manipur gi more paringda kilometer 10 sangma mafam haujing maki oina fencing toba loire mahangna hai hybrid surveillance system ISS ki khutangda sambal khana ba pilot project ani thabak paikhatli Griha Mantri na hai thawrang asigi makhada Arunachal Pradesh amasung Manipur gi kilometer ama sangba mafam sing sambal khagani mahangna makhata na hai Manipur gi kilometer kunrom konba mafam sing sambal khana ba ayaba pire athuba matamda thabak hauragani Arunachal State Cabinet na Raja aduda anobe jila ani nauna sengbatpada ayaba pikre nauna sengbataba jila ani adudi Kei Panyor amasung Bisnomni nauna sengbataba jila ani asiga tharaga punna Raja aduda jila kuntaret leiragani Cabinet na makhata na Fire and Emergency Bibhagta anoba post yakhayumtoi semnaba ngarang warip lawki tabiriba pawasi Akasbani Imphal dagini Pradhan Mantri Narendra Modi na gawada chathariba Indian Energy Week 2023 hudopagi thauramda energy gi lamda chauna thaudang puriba CEO singa unakre ngarang unaba aduda Pradhan Mantri na Bharat na energy gi lamda piriba khudung chaba sing khangan khibaga loinana tungda su lam asida hena chawkhatpa puruknaba sarkarna lepa leitano hanagani haiki Sri Modi na lakadori bachahi manga taru asida Bharat na energy sector da lupa $1 billion humputare hena thadanaba pandam thamli mahangna makhata na hai Bharat na hoki bachahi khara asida sel tukmilamda chauna mangjil tharakba sina atenma matamda malingi oina khwaidagi chawa economy leibak singi manungda Bharat na suba oiragani Pradhan Mantri na malengbi investor singda Bharat ki energy sector chaptok anbada saruk yanaba su ngarangi thauram aduda batan tawki thauram aduda wangang mada Pradhan Mantri na makhata na hai Bharat na renewable energy amadi ethanol blending gi lamda khongjel yangna changsilakli Laibak asi green energy sector na su industry sing amadi investor singda chaung khudung chaba piragani Hokiba chahi tararum sida Bharat ki oina solar install capacity na mamang dalerba changdagi saruk punrom hengapang amle haiki Malengyu oina TB ki case sadani pandas miktaret hantarakwa matamda Bharat ki oina di chada tarataruk hantarakli haina Kendra gi Haksel Mantri Manchuk Mandaviana hairi wafam asi Brazil da pangthokpa Skok TV partnership ki kunthataret suba board meeting da ngarang mantri nu phungdokhibani Narendra Modi sarkarna Bharata 2025 phawi manungda TV muthanaba pandam thambaga loinana masiga mari lainana paikatpa thapak singsu mantri na mifam aduda phungdokhi
मध्य प्रदेश की बजेट सेशन ngasi hauragani ngasi haugadawriba budget session asi Mohan Yadav na luchingba BJP sarkar gi ahanba budget session ni budget session asi thaji taramapan phawa chathagani punnami phammapan phangani hairi budget session asida sarkar na full budget puthopagi mahutta interim budget oina puthokani hairi Madhya Pradesh ki Hardada ngarang bambula gi factory ama pokhairakpadagi manak nakpada leiba yung kaya may chakre thawdok asida hujik phawgi oina mioi tarama to hilai kitre amasung mioi chama yang kahi henbana asok apan nangkre hiramasi ge mari laina na police na factory gi mapu phagat khre thawdok asida chenaba mara lebe singi matakta akan be action lokhat kani haina Madhya Pradesh ki Mukhyamantri Dr. Mohan Yadav na phongdok khre Delhi Jal Board case money laundering की prop का मरी लेना ना enforcement directorate ना नरंग दिल्ली की मुख्यमंत्री की सेक्रेटरी भाईबाब कुमार आम आदमी पार्टी की राज्यसभा मिहुट एनडी गुप्ता अमसुंग दोल असिगे अतै मियो सिंगी युमदा थिबहुंबगी थबक चथखरे ngarang enforcement directorate na chathakhiba thibahumbagi thabak aduda bhaibab kumar ga mari leinaba mafam tararomda kupna thijinki hiramasi ga mari leinana mamang thada agency asina jal board ke hanagi chief engineer su PMLA ain gi makhada phaki enforcement directorate na win es singda aam aadmi party gi lujingba singi mayuk to wangang na baki han khangal pa leire haina party as ki mantri ati sina agency asi mathakta maral sirakli Haukiba zahi ani asida liquor scam ga mari lainana aam aadmi party gi lujingba kayagi mayumda thibahumbagi tabak chathakhrabani maduda enforcement director nang asi phawal upa amata phagat pangamdri haina su party asigi mantri ati sina makha tari Amaromda Delhi BJP ki President Birendra Sakdev na aam aadmi party ki lujingba singi mathakta chathariba thibahumbagi thaba asi achumba khongthang ne haiki mahakna makhata na Arvind Kejriwal amasung mahaka chatminaba mioi singna senja thumja tawi haina su maral siri Bharat macha singna Iran da lam koiba chatpagi dama visa darkar oiraroi haina visa free policy ama Iran gi sarkar na ayaba pikre ordinary passport paiba Bharat macha mana Iran da thataru khudingi visa yaudana lam koiba gi dama chatpa yagani khongchat atuda mioi aduna numit tara mangani phawal leiba yagani karigumba thataru ki manungda amuruktagi hena amadi numit tara mangani gi matakta lege hairabadi mari leinaba office tagi visa darkar oigani hairi Bangladesh की मपाल थौरम मंत्री हसन महमूद नुमिन इनी की भारत खोंगचत्ता ngarang midang New Delhi da thungkhre maha khongchat asi mapan thauram mantri Dr. S. Jai Shankar gi Batanda lakpani mahangna Bharat ta leiring da lebak ani gi oina zakwa thaurangi lamda paikhat payaba thabak singi matangda kupna khanagani hairi amaromda Guyana gi Pradhan Mantri Mark Phillips numitaruk ni gi Bharat khongchatta ngarang New Delhi da thunglakre mahangna khongchat asida ngasi Rashtrapati Draupadi Murmu amasung Uparashtrapati Jagdeep Dhankar ga unagani mapal thauram mantraloina thador pachero lamagi matung ina Guyana gi Pradhan Mantri gi khongchat asina leibak ani asi marakta hena achetpa mari ama purpa ngamlagani hairi Med department gi matung ina ngasi awang nokpok raija singda nung churaba yai hairi Delhi dana lagliba numit humni asida akan banung sitlaba yai hairi Nupagi under 19 ODI cricket World Cup ta Bharat na yumbu South Africa bu ngarang wicket anida maitiba piduna final changkhre match atuda Bharat na toss kamduna hana batting tawkhi hana fielding tawkhi aroibada maruiba pau amu hana ngasi ayo angan bada itham moirang puril ge akoi bada bom yauna nomai kaya bongyang kuki khuldagi kapsilakre hairi Bharat Myanmar ngamkai paringi kilometer lising ama chatung ipuhumdoi sangba paringda sambal khana naba warip laure Indian Energy Week lising ani kunmari hudokpagi thauramda Pradhan Mantri na energy gi lamda chauna thaudang puriba CEO singa unakhre amasung Haksel Mantri Dr. Manchuk Mandabiana hari malengyu oina TV gi case sadan nipan dasmik tariat hantarakpa matamda Bharat ki oina di sada tara taruk hantarakli Paulo jare